Phat khat laiyin comment simdohna ti ho jong ina nei jiuvin. Tuni hin jat chom khat in letter sim phongna, letter simdohna ti khat ana mang u hitin. Lunghal jong aumin, keia pat a chunglang ho hin ina het u ahin letter kithot tu. Tukhang hin WhatsApp a um tan, Facebook a, Messenger a kihouna, ahilouleh video call kihouna ho aum tan. Net lhun louna kiti le phone na kihou phah louna ti ho bang hi um behseh talou ahin tulai a hi. Atamjo hi phone a ikihou, phone net um louna ho a bang chu kimong talou ti chu anop dan na. Ahinla phat khat lai, letter khang lai chu iga gel lai le chun hiche jong chu hinkho nop khat ahin. Hiche hinkho ana mang khalou ho jong chu, ipi ti sei ding ham, lenlai chan khat na jong gel thei ahin. Ken kathusei na ho a kasei ji khat chu, tulai chu nom behseh in ilau jong tui talou kati chu a. Gol ngai la hijongle, chulai kingaina chu sang a chu a. Ajeh chu phone suh lou hintin, tua ikihou banga ikihou theilou jeh chun letter kithot tuin. Letter jong chu lhung ding alhung hih ding o ti gelna meimei a jong chu la hung potdoh thei chu na. Oipu Maxi Minthang in, ka first letter che in lang ti ho bang chu, ama lungmit a chu, a letter chu che dinga aga gel lai le chun la hung potdoh chu. Ti ho hi aumin na, mihem hi genthei teng le ila jong tui ahin. Tulai hi anom behseh in la jong atui jou tapoi tin jong kathusei na ho a kasei jin. Tuna isim phong diu, hiche letter hi kon in thot ham ti chu anchoi nu anchoi pa in jong ahet lou ahin. Hiche Lajangphai ka umna mun ahin, naote ho ahung uvin, Heo, taona mol a kaga cheu le, hiche letter hi nang dingin eihin pohsah ahi, ana simin, tin eipeuvin. Koi ahi jong amin ahin akijih pon ahinla, ama hi eingaisang ahi ahile, hiti kisei le, ka YouTube hi eijui maithei na. Hichun, hiche letter ithot hi amatah in phone achoi louva hijongle, aloi ho eingaisang pa hin aloi ho koma jong Thangcha letter kathot in aga ati kha aum a jongle, in seipeh uvin lang koi ahi na. Hiche hetnom tantan na vang chu ahipon hijongle, lunghal aum jep in, kum hijat kiti le kum hi asot thim tan hitabanga letter kithot louna hi. Hiche 2024 a letter ihung kithot ti bang chu chomcha jong hilou, aseinom hi lhingkei in hiti hin ahin jih in. Hiche simdoh lou kanom pon na. Hin kan sim ding ahin, letter hi vele chun namu thei ding ahin, thu kijih ho hi na. Hijongle keiman hin sim jing katen. Hiche pa chunga kipa thu jong seina lai u hitin, Pu Thangcha Khongsai, amasapen in kajana chibai kahin pe e. Tunia hiche lekha mangcha a nakoma kahin seinom chu ahile, nangma hinkho a kon hin, keima tah in jong kitilkhouna le phatchomna tampi kanei in, nang jal in Pathen kathangvah e. Amen. Nahinkho lui ho hin dalha a tunia hitabanga Pathen lama nahung kimanchah a, Pathen vahchoi la nahin sah ho hin, keima tah hinkho hi avel in kigeldohna eineisah e. Adih in nalasah kavet ji tengle lunglut tah a Pathen geldoh pum le ama loupi kiphonna dinga na-o namanchah ho hin, ichan ham khat in vahchoi lasah langa thanopna eipe be jinge. Pathen in o ngaitah napeh jal in jong ama kahin thangvah e. Zion khopi nahin sem a, nahin sahdoh hin, kalunglai atongkha in, nang jal in Zion khopi geldoh jingna le lhangaina kanei jing thei e. Hitabang la semdoh theina le sahdoh theina dia lunggel ngaito themna nahin pe Pathen kathangvah e. Chule na inneipi toh nakimanchah hon dan ho kavet le lunglhai aum in, adih in na inneipi chunga kipa thu le pachatna sangtah kahin pe e. Ajeh chu aji aja dan le aji thu a nun ho ivet le, ichan ham khat in keima tah jong kaphatchompi lheh e. Hitobang ho hi koima tapou in ajo lou ahin, hijongle ama vang pachatna sangpen kahin pe e. Kilungset tah le kihomtho tah a nahinkho man dan lhon ho insunga onem sel le kingailu tah a nakihouji lhon dan ho hi ochatna sangtah kahin nei in, chule kahin pahcha lheh jeng lhon e. Pathen in phatthei naboh lhon intin, tua sanga hoijo le phajo a kilungset jing le kingailu jing pumin ama lenggam a natong dingin nahin mapui jing lhon tahen lang, tua sanga hoijo le phajo in mi tampin nangnia kon hin kihilna le phatchomna neibe tauhen, kakipah e, atin. Hiche lekha ihin thot pa ahiloule nu chunga kipa thu isei uvin, aman amasa asei chu, hinkho lui nahin dalhah a, hinkho thah nahung hi kakipapi e. Chule la nasah tengle, lunglut tah a Pathen loupina akilan theina dinga, lunggil tah a nasah chu kahin kipapi in, kathanoppi in, nang jal in lasah kathanom chom e ti asei ahin, mihem hi lunglut tah a thil hi ibol ahile, mi jong kipah, Pathen jong kipahna, chule ipi ham lunglut tah a kibol hi vetnom um ahi. Kei hi khuta nangho banga melhoi tah jong chu kahilou. Ahivang chun kalasah lunglutna jal a chu min eivetnom tina hi chu ajeh chu kei chu min vetnom mong mong e tia kiletsah a thusei kahipon, Zion khopi ho bang chu view tamtah um chu. Chuchu kahoiloupi chu, kamelset chu me. Ahivanga chu lunglut tah a kabolpa chu nakitilkhou nau ahin. Hijeh chun lekha sim hon jong lunglut tah in sim ute na, nanu napan navetnom jing ding, nalungset jing ding ahi. Football napeh ham lunglut tah in peh in na. Chule Bible nasim ham lunglut tah in sim in, nabol ho hi thakhan louvin bol in, ajeh chu thuhilpa sei banga bol sot ding ihilou hi, leiset hinkho hi chomcha ahin, lunglut tah in um ute na, ibol lam pang panga. Ti chu ahin, kalunglutna le lunggil tah a kasahna in pachat jal chun neokhat kaga seidoh ahin. Abana, Zion khopi a chun kakitilkhou ve, kei jong Zion khopi lhangaina nang jal in kanei e, ati ahin. Ajo a hiche lekha ihung kithot, phat sot tah nunga itobang lekha ihung kithot hi kalung ahel e kati a, kasei masat banga chu, gentheina, hinkho hi, ipi ham, hin sanga thi ding jong ana kigel diu ta. Hitobanga gentheina jeh a hin nom talou na, thengtah sei dinga genthei behseh kahitan. Kajun jong kipohdoh jou talou, ka-eh jong kipohdoh jou talou na. Leiset jong ngai talou liuva dammona jal a chu Zion khopi kiti la ngaitah tunia isopipau, isopinu kitilkhouna thei dinga hiche Zion khopi chu hung potdoh ahi. Hichun hinkhoa ngainom umtah, hinkhoa vetnom umtah, hinkhoa ipi ham lunglhai umtah, hinkhoa, ipi ti sei ding ham, hinkhoa dinga gunchu tah a ipanna thei dinga chu ipi ham eisuboi a na, chu chu lelhah ding ahin, gunchu tah a um ding ahi. Hiche gentheina a la tui e ti tobanga chu Pathen in eisugim in la ngaitah eipeh ahi. Ajeh chu leiset jong ngai talou liuva dammona suhgimna kachanpa chu kei a dinga malsomna ahi ti banga tunia Zion khopi hungdohna dinga dammona chu kachan ahi. Hichun Christa jal a genthei dingin Paul in Timothy chu ana tilkhouvin, Christa genthei kathoh hi neithohpi in tin ana sei in ahi. Hiche chu hintin abana chu ipi dam, ipi dam, ipi dam, najinu toh onem tah a nakihou lhon hi kakipapi e, ati in na. Proverb isim a ahile, thungai kisei hi khoiju lhum in alhum in tahsa damna jong ahi ati ahin. Opoh lenglung a kihou lou ding ahin. Onem tah a iji toh ikihou a ahile, hiche chu ichate insung mi ho jong lungmong ahi ti chu iseidoh nom uvin. Lungmong sel a insunga ichen theina diu le kipah tah a ium theina diu chu onem ipat diu ahi na. Nan ikhat ni tang tia, ipi ham, opoh lenglung a kihou lou ding, ongai sel a ikihou diu chu chu kipa um ahi. Aban le, kajinu in kathu aman ati na, kakipah in, thil hi balkel lhah lhahna ti hi um ahi. Hichun mi pate ho kisudih masa u hitin, hileu hen iji chu achom lou hiding ahi. Numei hi kanoisena hipon, min a insung ban an dalhah a, ei injut ta ahile chun, isei angai ding tina ahi. Ngai jong ana ngaisa ahi, ajeh chu, kicheng tate kiti le. Kati kicheng tate kiti chu, ipi a pasal a dinga chu sei anop vanga. Numei dinga chu gel lha aha aha chu. Chu chu isei angai a. A insung mite jong chu ana dalha le isei angai ta chu. Akhuti ahile tua hi, na kisem tup a, pasal, na kisem tup a ahile, naji hi, bal keh lha lha na kiti ahi. Hijeh chun, pasal a hin ima jouse aum e. Hiche chu Pathen in alim le mel lou a asem masat pen pasal ahin. Hin insung cheh a pasal ho, kisutoh masa u hitin, Pathen thu a hin dingdet u hitin hileu hen, ijiteu jong chu hung ding ahi. Tua hi atamjo, inam sung hi vet na ahile, pasal ho hilouva, numei ho lamkaina joh a ki incheng. Pathen thu a jong le numei ho, na a tahsa thu, kani leiya pampohna ding ahile pasal ho hi kipan bep ahin. Pathen thu langa hi pasal ho hi ilhasam lheh uve. Pasal ho hi Pathen thu a um leu hen, numei ho chu ithut nun diu ahi ti chu, kajinun kei sei angaina a kona neokhat, kahin seidoh hintin, kakipah in. Tuni hiche lekha ahin thot nu ahilou le pa, nang jong comment a nakiphon thei lou kiphong in lang, nachunga kabonchauvin hiche YouTube channel hin kipa thu kasei uvin, nang jal in kalung u ahel jep in, chule kitilkhouna jong neokhat kanei uve. Le hiche chu isimdoh thei sun u le tuni, chomcha ikihoulimnau hitan tin, kakipah in, Pathen in ma eipui uvin tin, maban hinkho a, chule YouTube channel a hi ikimuto jing diu ahin, ka YouTube hi kavet na ahile, view hi subscribe bol toh, bol lou hi a view hi tin kibang in ache khom in. Hiche na vetsah chu, a view jouse hin, subscribe bol nailou hon, bol cheh leu hen, chamlou kah a, ipi ham, 100K chu ilhin diu ahin. Ajeh chu na ngah la lou na, comment ho isim a le 100K lhing loi loi, lhing loi loi atin. Hichun alhin theina dingin jong angah lal tamtah um ahi jeh uvin, alhin theina dingin jong, ave ho koi tabang subscribe meh lou na um uva, like meh lou na um u jongle, eina mehpeh, eina bolpeh uvin ti chu tuni hin kahin sei in, kakipah e, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.